Mi povas senti la estontecon. Mi scias sona stulte, sed credu. Ial, mia maldextra mano povas senti kio okazos al mi precize duonhoro antaŭe. Kiam mi estis infano, la kuracistoj pensis ke estas problemo en mia nerva sistemo. Oni metus varmegan tason sur mia manon, kaj mi sentus nenion, ĝis senti la malvarmon de la klinko duonhoron estonte. Ĉio ŝajne ĥaosa, se vi ne atentas. Kiam mi estis 14-jara, mi sentis teruran pikan doloron en la mano. Duonhoro poste, mi faligis sur ĝin poton da bolanta akvo. Ĝi lasis vezikojn ĉie. Mi devis iri al la hospitalo. Post tio, mi atentis tion kion mia mano diris al mi, kvankam mi neniam povis eviti. En la lastaj jaroj, eĉ se mi ne povis ŝanĝi la estontecon, mi povis pretiĝi. Frue matene, mi vekiĝis kun terura doloro en la mano. Ŝajnis ke mi estas trapikita en la manplato, kvazaŭ mia tuta mano estis ekbruligita. Mi kriis pro la doloro ĝis subite ĝi malaperis. Mi eligis treman spiron. Tiam mi rimarkis kun teruro ke mi ne plu povis senti ion per mia maldextra mano. Neniu varmo, neniu doloro. Ĝi aspektis senviva. Tio estis antaŭ 20 minutoj. Mi scias kion tio signifas, kompreneble. Estas senutile batali kontraŭ tio. Mi ĝojas havi ŝancon pretiĝi, sed mi konfesas ke estas strange. La suno ĵus komencis leviĝi. Mi povas aŭdi la birdokantadon tra la fenestro. Mi eĉ preparis kaftason. Estas bela mateno, kaj mi tute ne scias kio estas mortigonta min. Infero estas ĉambro kun 2 pordoj. La unua fermiĝas malantaŭ vi, dum vi enpaŝas. Ĝi fermiĝas por neniam malfermiĝi denove. La dua pordo staras ĉe la kontraŭa muro, solida senindulga baro. Ĝia celo nekomprenebla. Tuj kiam ambaŭ pordoj estas fermitaj, via turmento komenciĝas. La ĉambro enhavas ununuran unikan punon, donitan de la lertaj sadismaj manoj de via zorganto. Vi krios, vi ploros, kaj kiam vi vidos viajn vundoj resaniĝi nur sufiĉe por konservi la doloron freŝa, estos nenio kion vi deziros pli ol eskapi. Post kiam vi eltenis 24 horojn da puno, vi rajtas libere tagon. La dua pordo ekmalfermiĝos, malkaŝante malplenan milde lumigitan ĉambron. Kiam ajn vi volas, vi povas preni vin kaj ŝoviĝi, sen malhelpe, tra la pordo en la grizan ŝtonĉambron. La spaco estas senenhava krom, kiel ĉiam, la 2 pordoj. Kiam la pordo fermiĝas malantaŭ vi, viaj vundoj resaniĝos, via doloro trankviliĝos kaj dum 24 horoj nenio okazos. Ne estas specialaj komfortoj, sed en trankvila foresto de senĉesa turmento vi trinkas ĉiun sekundon kiel ambrozio. Sed jen la afero. Kiam via tempo finiĝas, la dua pordo malfermiĝas kaj vi estas tirita enen. Vi estos en via nova ĉambro kun nova turmentisto kaj precipe via nova puno estos rimarkeble pli malbona. Iuj bezonas tempon por konstati la ŝablonon, iuj rimarkas tuje, sed simple ne povas elteni la doloron. Ili sprintas tra la pordo tuj kiam ĝi malfermiĝas, fervoraj por tago de paco. Tiuj homoj spertas la plej malbonan. Ili malsupreniras rapide prete la sferoj de imagebla suferado.
Kai ilia sopiro al liberigo, nur faros tiuin 24 horojn pli neadekvataj. Ĉiuj el ili komencos pensi pri siaj antaŭaj punoj preskaŭ ŝate, lamentante ke ili iam metis la piedon en la grizan ĉambron sen kapablo ĉesi. Sed la reala ruzaĵo aperas al tiuj kiuj lernas sindentenon, tiuj kiuj konstatas ke la ostŝira turmento kiun ili suferas estas pli bona ol io ajn preter la griza ĉambro. Ilia koro rompiĝas milfoje ĉiu momente kiam ili decidas ne paŝi en tiun apudan ĉambron. Ilia animo fracasas en la momento kiam ili decidas ke ili restos en tiu ĉambro. Infero estas ĉambro de 2 pordoj. La unua fermiĝas malantaŭ vi, kiam vi enpaŝas. Ĝi fermiĝas por neniam malfermiĝi denove. La dua pordo staras ĉe la kontraŭa muro, malfermita kaj atendanta, memorigante vin per ĉiu agoniiga sekundo, ke ĉi tio estas la infero kiun vi elektis. Mi ne bone memoras kiam miaj halucinoj komenciĝis, sed mi memoras la unuan fojon kiam mi kurbiĝis en feta pozicio sur la planko, ploregante pro ĉiuj flamoj kaj krioj, kiujn ŝajne nur mi povis aŭdi. Mia patro trovis min. Mi ne scias kiel mi travivus tion, se li ne estus tie, dirante al mi ke ĉio estos bone, ke mi fartos bone. Post tio, li daŭre insistis ke mi serĉu kuraciston, psikiatron, pastron, iun ajn kiu povus helpi min kun la teruraj bildoj en mia menso. Komence mi ne tiom ŝatis la ideon. Mi ne ŝatis la halucinojn, sed mi ankaŭ ne ŝatus vidi iun diri ke mi estas malsana. Mi ne sentis min malbone, sed ĉar la halucinoj pli malboniĝis pli kaj pli, kaj mia patro daŭre certanta ke mi revivadis infanan traŭmaton, kaj ke iu ajn kun poho do kapablus resanigi min tuje, finfine mi iris konversacii kun kuracisto. Li diris al mi ke tio estis posttraŭmata streĉa perturbo, ke mi havis tion pro la terura aŭtoakcidento, kie miaj gepatroj mortis, kiam mi estis infano. Li donis al mi kuracilon, kaj la halucinoj foriris, kaj ankaŭ mia patro. Saluton, mi estas Erikso. Mi jam parolis al vi pri la enhavo de la nova nivelo ĉe mia Patreon-paĝo, Supera Kolektanto, kie vi havas aliron al ĉiuj strategiojn, kiu mi uzas en la kanalo por igi YouTubon rekomendi miajn filmetojn. Mi fakte konigas aron da malsamaj marketikaj strategioj. Kaj se vi volas krei YouTuban kanalon en Esperanto kaj ŝatus scii pri kelkaj manieroj igi homojn spekti viajn filmetojn, kial ne? Mi povas respondi vin tie. La novaĵo ĉi tie estas ke mi aldonis novan rekompencon al la nivelo. De nun vi ankaŭ povas havi aliron al la datumbazo de la kanalo. Ĉiuj sonefektoj kiuj aperas en la filmetoj, ĉiu fonmuziko, kaj eĉ aro da bildoj, kiun mi konservas por uzo en la estonteco. Ĉion ĉi vi havos aliron se vi aliĝos al ĉi tiu nivelo. Do alklaku la ligilon al Patreono en la priskribo de ĉi tiu filmeto, tuje fariĝu supera kolektanto kaj vidu ĉion. Kaj, kompreneble, se vi ne emas aliĝi al ĉi tiu nivelo, senprobleme, vi povas aliĝi al la aliaj niveloj de mia Patreon-paĝo, kiel la nivelo averaĝa kolektanto, kie vi havas aliron al la malantaŭ la kulisoj de la kanalo. Malantaŭ la kulisoj, kiu estas tio? Ĉiuj projektoj kiuj mi havas por la kanalo. Ĉio kiu mi planas alporti al la kanalo, miaj komentoj kaj detaloj pri la kreado de la filmetoj, kiun vi vidas ĉi tie. Ĉi tion vi vidas fariĝante averaĝa kolektanto.
La ligilo al Patreono estas la prescribo de ĉi tiu filmeto. Ĉio ĉi dum vi samtempe subtenas la kanalon kaj vi ne scias kiel tio estas ĝojilo kaj instigilo por mi. Nu, dankon pro spekti la filmeton ĝis nun. Mi esperas vidi vin en la sekva filmeto. Ĝis poste.